Reflexología en bruxismo. Trabajaremos todo lo que corresponde al nivel cervical. Bien, entonces tenemos que entrar aquí en el lateral de la primera falange, toda la base de la primera falange. Pasamos ya a la boca. Bien, cogemos de la uña a la articulación interfalángica. Y la misma articulación, sería la ATM. Para el trabajo de los dientes, en la articulación interfalángica distal tenemos los incisivos y caninos de arriba y la de abajo de mandíbula. Aquí tenemos los premolares de arriba y de abajo, molares de arriba y de abajo, y muelas de juicio de arriba y de abajo. Podemos terminar con el plexo solar como punto de analgesia, de relajación, entre el segundo y el tercer.